Nyob zoo tsoom phooj ywg na, tag kis no twb mus dib qaib tag, tuaj tau lig zog lawm, tsis tshua hnov qaib qua lawm na. Tuaj tso no seb puas hnov qua tes tuaj mam li mus cuab na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas pab txhawb nqa kuv thiab na. Muaj lus ua tsaug rau txhua tus, koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv tseem mus cuab na, ib ntsis mus yog cuab pom lossis hnov qua mus cuab no ces coj peb sawv daws rov qab mus saib dua na. Tus no mas cuab kuj tuaj zoo kawg na, tus no na. Twb coj mus cuab cuab tau ob peb tug coj los noj lawm thiab, tab sis tsis tau muab coj los kuaj tsis tiab, yuav tso los rau hauv video rau peb tau saib. Ces hnub no tuaj ces yog lam hnov qua teb mas coj mus cuab seb puas tau na. Txhia zaug tuaj mas yeej tau thiab, txhia zaug tuaj mas yeej tau nqa los tsev thiab. Cuab tuaj zoo kawg no tus no, coj mus tso kiag ib nyuag pliag, yog qaib qus qua ze tej ntawd koj tso ib nyuag pliag xwb mas yeej rim rim dhia tuaj, tab ntshe yog qaib qus tsis heev, yog tuaj ncaws ze ze mas thiaj li mag na. Thiab yus cuab yog